Agus seo Rally Mhic Mhuile, 2023, tha sinn deiseil leis an tòiseachadh. Seo càr 27 le Cian Gibson agus Seumas Henderson. Cian, Seumas, ciamar a tha thu a' faireachdainn? Uabhasach math, tha an càr seo gu math luath. Glè mhath, gur math thèid leibh. Còig, ceithir, trì, dhà, aon, siuthad! Tha mi an seo leis an ath chàr, le Eilidh Cameron agus Ciana NicIlroy. Eilidh, Ciana, a bheil sibh a' faireachdainn misneachail? Tha, tha sinn a' dol a bhuannachadh seo. Glè mhath. Naidheachd dìreach a-steach. Tha tubaist air a bhith aig càr 44 aig Eilidh Cameron agus Ciana NicIlroy. Tha an dithis aca ceart gu leòr, ach iad a-mach às an rally. Tha mi an seo a-nis le Ruairidh MacIain agus Angus McGorthy. A bheil sibh a' faireachdainn deiseil? Tha, bidh sinn a' dol gu math luath. Glè mhath. Còig, ceithir, trì, dhà, aon, siuthad! Seall air a' chàr seo, tha e a' dol cho luath. Tha mi a' smaointinn gu bheil e a' dol a bhith gu math faisg eadar an dà chàr seo. Fàilte dhan ath stage de Rally Mhic Mhuile. Tha e gu math faisg an-dràsta le dìreach 13 eatarra. Chan eil fios againn dè tha dol a thachairt, ach bidh tòrr spòrs againn a' faighinn a-mach. Ò mo chreach, tha sinn uile air bhioran, tha e fhathast cho faisg. Dè tha dol a thachairt? Ò bhò, tubaist mhòr. A bheil iad ceart gu leòr? Seall seo. Tha iad a-nis air rally a bhuannachadh. Meal ur naidheachd gu buannachadh Rally Mhic Mhuile 2023, Cian agus Seumas.